Tibo di pandito, suluah bendang. Bendang maso suluahnyo tarang maso di dunia, bendang sampai ka akhirat. Artinyo nan pandito ka baurusan sampai ka akhirat. Banikah-nikah dek pandito, anak kamanakan lun jaleh, idah e abih doh, Pak. Ko pandito mandapek suak ko. Cadiak dak, tahu dak lo, pandai dak pulo. Ako Fir'aun, Fir'aun akan bertumbuhan nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan naimin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak dan Ibu, hadirin wal hadirat, muslimin dan muslimat, hambo-hambo Allah yang berbahagia. Kambali kito ulang baliak basyukur kapado Allah, kito sabuik basamo-samo dengan lafaz, Alhamdulillahirabbil alamin. Salawat basarato salam untuk Nabi kito, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Itu salam baru, Pak. Salawat baru. Ma salamnyo? Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabiyullah. Assalamu alaika ya Habibullah. Di pangka mukadimah, kito tambah kaji kito sangenek. Kato Imam Ghazali di dalam kitab Mukasyifatul Qulub, siapo urang nan bersalam dan bersalawat kabake Nabi sakali sajo, mako malaikat di langik mandoakan urang tu 10 kebaikan untuak inyo. Mako rugilah awak nan dak sato basalam jo basalawat ka Nabi sabanta ko. Hidangan sadang Allah bantangkan, awak mangango-ngango ajo. Nah, gilo dek kotak juo lai baru, gilo dek HP juo baru. Tamasuak YouTuber. Nyo asa duduak tagak-tagak di pintu, mandapek namo, Pak. Jadi, iko palajaran di awak. Nan partamo, ko kaji dapek ciek di awak, Pak. Asa ado urang maajak mambaco salawat basarato salam. Kalau nan salawat ngene, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kan pandai kito tu? Bao lidah nan bijak tu mambaco itu saketek. Tu tambah salam. Tu salawat baru. Salamnyo, "Assalamu alaika ya Rasulullah, assalamu alaika ya Nabiullah, assalamu alaika ya Habibullah." Dalilnyo, Nabi mangatokan, "Satiok salam jo salawat nan kalian sampaikan kabake aku, saluruhnyo sampai, saluruhnyo aku jawab." Bia di Tansiak awak manyabuik, bia di Madinah awak dakek kuburan baliau, bia di mano sajo bumi alanyo, Nabi mandanga, Nabi manyambuik salam jo salawat nan wak sampaikan tu. Pangalaman ciek bapak dan ibu, ko alun mangaji kito, ko mukadimah baru ko, ah. Pangalaman pribadi dek ambo, dak dek onge taindar lah ambo dari sombong, ujub, takabur, dak yo mangecek lingkuang. Katiko ambo sampai di Madinah nan partamo, Bapak, tibo ambo di Madinah tu, ko dinding kubua Rasulullah. Ambo sandan kapalo ambo ka dindiang tu. Ambo hakikatkan ambo sadang manyanda ka bahu Rasulullah. Itu nan ambo sabuiknyo, Pak. Tagak bulu sikiki sadoe. Mandingin. Iyo ko lah nyo jawek dek Nabi katiko iko. A nan ambo sabuik ciek ka Rasulullah sudah basalawat tu nyo. Ya Rasulullah, samaso engkau iduik, mungkin engkau dak ka manyangko agamo engkau ka sampai ka kampuang ambo. Nin jauah di Pulau Sumatera, di nagari Palangki, di Sijunjuang, agamo engkau lah sampai, Rasulullah. Ko buktinyo ambo tibo ka dakek kuburan engkau, Rasulullah. Jadikanlah kadatangan ambo ko sabagai bukti, tolong persaksikan nanti di mahkamah Tuhan di akhirat, baso aku ko yo umat engkau. Aku iyo mato dak tampang lai doh, Pak. Entah dari ma tabiknyo. Sabananyo, bia di Madinah, bia di ma sajo, bia di Aripan awak manyabuik nan tadi, kalau jak dari angkulu tabik dahan, jak dari nan ketek nyak tek, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Cubo aja, aja, aja muncuang aja manyabuik, aja dari pangka ulu kapalo jantuang tu awak mangecek. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Rasokan Rasulullah tu baadok-adok jo awak, "Assalamualaikum ya Rasulullah." Ah, sinan taraso tu. Sinan taraso kadatangan ruh Nabi. Nan nyo baco dek tukang dikie, dek tukang maulud kito, kan marhaban, ya dak? Tagak kito. Itu sabananyo. Kalau iyo, ambo dulu maulud di pondok. Katiko amak-amak ambo tukang maulud lah tagak, lillahi ta'ala, Pak, ayo nyo runtuah di siko, Pak. Ko rasokan dek awak sorang-sorang. Baa ko ndak baitu, Buya? Lai dicubo-cubo ndak tibo doh, Buya. Ah, ko lah nan salah di badan. Alai taraso jo salah dek awak. Ah, tu baru padek awak tu. Ati busuak. Ati jo muncuang kok lah basimpang, salawat hanyo sainggo muluiknyo, dak dari ampulu tabiak. Tu pangka kaji wak kini tu. Dapek je ko ciek dek awak lah, jadi ko sangkuik kaik kito jo Tuhan jo Nabi. Dak ka dapek ridho dan rahmat Allah, kalau syafaat Nabi dak dapek dek awak. Berkah dari guru, syafaat dari Nabi, ridho dan rahmat daripada Allah. Kan itu janjangnyo tu, ah. Dak ka dapek ridho dan rahmat Allah, kok dak dapek Nabi Muhammad dek awak doh. Nak dapek Nabi Muhammad, kaik sangkuik awak adolah salawat. Nak dapek dek awak raso salawat tu, ah, iyo dak muncuang saeh nan manyabuik doh. Iyo dari ampulu tabik dan dari ati ndaknyo. Tando-tando ati kito bermasalah, salawat tu hanya tinggal di mulut. Ambo nak bacaramah kini ko kan tukang salawek, Pak. Atu dek ambo piliah nu tek tukang salawek karajo. Sampai bakecek urang tukang salawek, ilalah kutang barendo, tampuruang sayak babulu, batundo-tundo masuak sarugo, tukang salawek paliang dahulu. Ndak tukang salawek dulang doh, tukang salawek nan mambaco salawat. Iyo tu, iyo kaji tu. Dak tukang salawek dulang, tukang salawek dulang tu tantu dah dapat. Tibo Isya, antah di mano sumbayang Isya, pulang e sabalun subuah. Antah di mano lo sumbayang subuah, dak tukang salawek dulang. Tukang salawek nan rajin mambaco salawat. Kali paham kito tu? Nan paham-paham, nan indak sudah. Sandi kaji, sabalun kito ngaji, ambo nak jan kurang adab. Nan ambo hormati guru-guru kito di siko, para tuanku-tuanku, niniak mamak, alim ulama, cadiak tahu pandai, bundo kanduang dan anak-anak kito, penerus kito. Kini nyo nan ketek nyo tek dak tahu dek kito doh, Pak, isuak entah ka jadi bupati, entah ka jadi anggota dewan ko. Bialah nyo motah. Ambo anak motah dak masalah, ambo asal jan apak anak atau ande anak nan heboh. Kalau anak-anak ko bialah. Kini nyo anak-anak dak tahu dek awak nasibnyo, entah ado di antaro ko nan ka jadi presiden. Dek Jokowi tu wakatu gadang ko dak lo tahu so inyo jadi presiden apo. Dak lo tapikia inyo, nyo ka jadi presiden sagadang ko dulu. Ambo bana duduak di siko dak lo ado tapikia dek ambo, ambo ka bacaramah di Aripan di Surotan siak. Gari, nasib, dak tahu dek kito. Jadi, anak-anak ko, harapan kito ko, harato kito dunia jo akhirat. Disaran anak mangaji ka Tansiak, jan anak jo disaran. Mangango jo awak-awak kamari sakali, sakali sabulan, Kak Yan. Mangango. Ilmu tu ilmu, ain lam mim ain, mangango. Buka ati tu untuak mandanga kaji. Lah dapek kaji walaupun saciek, lam, lam cando panciang. Kaik kaji tu, ha, kalau lah takaiknyo dak lapeh tu. Mim, ain lam mim. Mim babuhua, kabek pasang sudah, paku lah mati. Ha, dak ado urat-urat ungkai lai. Itu rasio ilmu tu. Dak anak sajo kito saran doh, hakikatnyo silaturahmi ko. Mangango, ain mangango, buka hati. Ati nan kareh, ati nan mada, nan dak talok dek sorak, nan padek den, nan santiang den, nan cadiak den, jawi sirah den, bako kecek den. Apo ado ati-ati nan model tu, bao ka surau tu gunonyo. 10 urang sampai gak ciek dak dapek beko. Sataba-taba pungguang kapak, kalau kito kikia garinda patang pagi, lambek lamo tajam, mak. Nyo nan bedonyo sudah lah bakarek, dak lo namuah kito pai masa, awak mangaku juo urang cadiak, urang barasiah. Apo gawat ko panyakik abih ubek. Dukun manawa pun damam dek pakai ko. Sentiang tak dapek urang bilai. Umpang tak dapek urang tukuak. Ajan kanai kito dek tu. Sandi kaji kito, Bapak dan Ibu, turut ilham ka dado ambo, hadis Nabi nan ka ambo sampaian. Sabab kok kaji di siko sarang tuanku. Ko basilek di muko pandeka ambo kini, Mamak. Talok ambo dah. Batobok jo kaian ajo raso ka bak mano ambo raso. Gigi ambo dah. Sarang tuanku di siko. Cuma lupo-lupo maingekan, lapuak-lapuak dikajangi, usang-usang dipabarui. Sandi kaji awak, kok ayatnyo Maulid Nabi, alah, lah salasai dek tuanku di siko. Cuma dek kito kini falsafah Maulid kito ambiak. Ah, falsafah Maulid, kito bawo hadis Nabi. Bismillahirrahmanirrahim. An Abi Abdurrahmani Muaz bin Jabalin radhiyallahu anhu qala. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ittaqillaha haitsuma kunta, wa attabi'is sayyi'atal hasanata tamhuha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin." Rawahul Bukhari. Itu kaji wak ngenek tu nyo. Nah, maulid lah salasai dek tukang dikia tadi siang. Ah, nan kini falsafah maulid tu kito ambiak lai. Sabalun kito mangaji, iyo ado juo nan taraso dek ambo sangenek lai. Kito dek bajauah nagari, lain padang, lain belalang, lain lubuak, lain ikan, ikan, ikan juo. Kok batimbang jawek beko atau batuka asak, batuka anjak, baso. Kan lai mangarati baso urang Sijunjuang, kan? Ambo baso Sijunjuang aja, Pak. Sabab urang Piaman penceramah kamari nyo baso Piaman apo namonyo? Kok gadang dek urang di siko, godang dek kami. Pokok itu lo jadi masalah, beko. Cuma urang Batak lai dak urang botak dek kami, lai Batak juo. Jadi, baso, satu. Nan kaduo, kagaluik-galuik dek kami di Sijunjuang nan bedo pambunuahan dek urang di siko. Minta maaf ambo kini dulu, ah. Garah dek kami di sinan umpamo, di siko lah kasa tu. Ah, minta maaf ambo, Pak. Dek balain nagari kito, teh. Kan lai mamaafkan kito tu? Ah, lah bapaik-paik kito, ah. Kumua ka basasa, babu bajantiak, kan dak baa doh. Ah, ko agak ketek tantang ko, bah, tu. Kumua tasasa dek ambo, babu bajantiak, beko lai dak baa. Ah. Tiada dusta di antara kita. Pangka kaji kito mulai, Bapak dan Ibu, nan Nabi awak iyolah cukuik contoh di baliau. Apo sajo nan ka kito sabuik, Dak ado lai doh, lah kameh dek Nabi awak. Lah tahu kito, tukang maulud paliang jaleh dek nyo. Ranji Nabi dak ka ambo baco lo siko doh, lah santiang lah tahu dek urang awak di siko. Cuma dek awak sangenek nan kito paelok, marangkuah kaji ka dado kini lai nyo. Nggo mano Nabi tu tacontoh dek awak? Dek kito ado pameo sangenek nan bapakai. Kok tibo di nan lai, alhamdulillah. Tibo di nan kurang disenangi, maupek kito. Kito tarmasuk nan mangecek ko ah. Maupek kito. Kasian urang balain diri. Baa kok malang bana. Urang kapia kok ka narakonyo, di dunia lah kayo. Iduik lah sejahtera. Awak lai sumbayang bansek juo. Awak lai mandoa tak mukabua. Apolah doso nan tapabuek? Paik iduik ka kito sabuik, lun sapaik dek Nabi kito lai doh. Ah, itu sangenek maulid, hikmah maulid kito ambiak. Dek kito bak rarau tukang rabab ko, eh. Tukang rabab kan pandai mampatangisi kito. Kalau tibo di awak, kalau sekadar palajaran mandanga rabab, dak lo baa dek kito kan anyuik lo dalam carito rabab tu. Balulungan lo kito dek mandanga itu. Tibo di kito. Eranlah kami dek durian, nasiang ruang balain duri, tibo di ruang lai jarang-jarang, tibo di durinyo rapek bana. Oh, eranlah kami jo bagian, nasiang urang balain diri, tibo di urang lai jarang-jarang, tibo di awak manih. Oh, rapek bana. Tu manyangka kito ambo raso jo untuang ndak? Kito tarmasuak ambo, ha? Kok sakik iduik ka disabuik? Nabi awak manga nan tidak, ah, kok kito ukua-ukua. Tapi ado ayat kito ciek nan paliang jajok Nabi mandanga. Eh, Nabi awak sabar. Sabar lo awak kanai ujian, kanai kode. Den ndak Nabi doh. Ah, kan ko dah kito. Tasirok darah Nabi, Pak. Ndeh, dak kok ambo contoh anak murid, umat ambo ko kok lah. Nyo Nabi, den dak Nabi doh, kito dak Nabi doh. Kan ado baso kito pakai tu, nah? Ado? Siapo tunjuak tangan? Acok kito bapituah pakai tu. Nyo kok Nabi tu kok sabar, nyo Nabi. Awak dak Nabi doh. Sabar ado batehnyo. Nyo tampa pipi kanan, urang ado pipi kida, dak baitu. Batua? Dak lalu dandang di lauik, di gurun di rangkaan. Oh, ko baso tu. Nabi tu bisa sabar, nyo Nabi, den dak. Ah, tu dak lalu dandang di lauik, di gurun di tanjaan. Dak lalu di nan tarang, di nan galok kito laluan juo niaik kito tadi. Dilapeh cinduang parmayo, dimintaan kaniak kanin. Piti abih doso dapek, isuak basinggang mintak ampun lah nanti, bapartanggungjawabkan lah nanti di akhirat karajo awak tu. Awak kan mambela nan bana yo, Buya, mampartahankan haknyo. Ko dalih kito ko. Alun manga kito sabananyo. Nah, ko nan ka kito ukua. Kok idak sapanuahnyo Nabi tu tacontoh dek awak doh, satidak e ciek kaji dapek dek awak, dak pernah mangaluh. Padahal Nabi adolah Habibullah. Ah, pintak Nabi, dapek sabana dek Tuhan, tapi Nabi dak namuah doh. Dek awak, santano awak lah nyo pabulian dek Tuhan, pintak awak sado alah. Ah, mungkin batampuak Kabupaten Solok nak manjinjiang kito ka apak. Yo. Kadang di kami, Pak Jorong, Pak Ali. Aku dak Pak Jorong ko urang nomor 6 di Indonesia, Pak Wali urang nomor 5, Pak. Pak Presiden, Gubernur, Bupati, Camat. Eh, camat dak ya? Camat, wali nagari, jorong. Urang nomor 6. Baru kapala jorong apak barunyo. Undi. Dak ado urang lain pado awak lai. Baru jadi pak wali barunyo. Dak lo ado urang di ateh awak raso, dak nan tinggi dari pucuak, dak nan gadang dari baniah. Ko kito kadang. Santano, ha, santano. Kok dapek lah dek awak Habibullah, ka bala pongah, ongek, ujub, takabur kito kan. Namo nan ndak dipakai urang ciek sampai kini, Pak. Tu kaji adiak ambo tu. Namo nan ndak nyo pakai dek urang ciek. Nan ndak nyo pakai-pakai dek urang namo sampai kini, Fir'aun. Ado urang namo Fir'aun siko, Pak? Dek karano, alun ado su Abdul Fir'aun, alun ado sobok namo. Muhammad Fir'aun, ndak ado namo urang. Tuanku Fir'aun, Ustaz Fir'aun, ndak ado dah. Tu namo nan paliang sombong. Ado contoh nan ka kito tiru, kunun kok taka Fir'aun jabatan kito. Kekuasaan kito ka baa lah urang tu. Asa malintang, tabalintang patah, tabujua lalu. Firaun den mah. Pak Jorong den ko, nomor 6 di Indonesia ko. Nabi awak idak. Habibullah, tapi dak ado mananjarek di nan gantiang. Dak ado maambek di pintu baliau. Kito baru tapacik di ulu sangenek. Sangenek baru tapacik di ulu. Si anu den ko. Dak ado urang nan pado awak. Mananjarek di pintu, maambek di nan gantiang. Ko banyak tajadi. Alun manga-manga jabatan dapek. Tinggi dek banjuang, gadang dek bamba barunyo, dek urang gadang awaknyo. Onde lah sapiriang sawah lo lenggok. Katiak lo tarason. Ni mangarati urang siko kato katiak lo tarason ko? Anguih. Sapiriang sawah lenggok, Pak. Bu. Kan ado sabok dalam hal itu, nah. Nabi nan kito peringati ko, urang nan sadar, urang nan cinto, urang nan pangayom kapado umatnyo. Bak bukan umat nan basobok ajo teh, umat nan lun lahia lah nyo pikiakan. Contoh, kecek Nabi, "Aku rindu dengan saudara-saudara aku." Saudaro aku tu disadiokan dek Allah talago haud, talago Nabi. Aianyo dari talago Al-Kausar. Sia nan maminum satitik aia talago haud, mako urang tu dak akan haus dahaga salamo-lamonyo doh. Lai kami nan saudaro engkau tu, Rasulullah, kecek Abu Bakar. Idak, kalian sahabat aku. Hah? Jadi siapo saudaro engkau, Rasulullah? Saudaro aku tu urang tu dak basobok jo ambo doh, dak iduik sazaman jo ambo doh, nagari jauah dari ambo, dak pernah kenal jo ambo doh. Atu nan saudaro aku, tapi inyo namuah bariman kapado aku. Kito urang nan kini mah, Bu, Bapak. Dak basuo jo Nabi doh. Dima kito tahu jo Nabi? Ceramah buya-buya, yakin, picayo kito. Apo nan kito saudaro Nabi? Mudah-mudahan dek cinto ka Nabi, bak kecek Nabi ko, "Man ahabbani wa sunnati kana ma'ani fil jannah." Urang nan cinto kabake aku, basamo jo aku nanti di sarugo. Mudah-mudahan kito andaknyo. Amin. Onde, tantang iko agak kareh, amin. Dawa rancak, tando arok. Nabi awak cinto ka umaik, idak umaik nan basobok jo baliau, nan lun lahia nyo pikiakan. Kok lambang pamimpin, ako tu pamimpin kaji kini lu mah, nyo kok rato kanai beko mah, nan dipimpin kanai lo beko, jan aman-aman ajo kini lu. Ambo malakain pamimpin lu, sudah tu baru nan dipimpin. Pambagian rato, pokoknyo tanang. Jadi, kalau ado nan pulang beko, tu tasingguang puncak kadai berarti. Nyo nan luko, nan kanai asam, nan padiah nyo teh. Nan dak luko ko diagiah asam dak baa, ya. Nah, lah. Kan lai sapakaik kito tu, baik-baik tadi, ya. Undang-undang juo lah ambo, ambo nyo tu lantuang-lantang ajo nyo. Nabi awak lambang kapamimpinan iyo dinyo. Ah, contohnyo, dak basobok jo urang tu nyo sayang juo. Dek kito lai basobok, nak basobok anak buah jo pamimpin, dak saketek payahnyo dek ni. Apolagi kito nan bamamak jauah di rantau. Tu payah bana. Nak basobok jo mamak, lah payah-payah kamanakan barangkek, mamak umpamo di Jakarta. Baliau bagala Datuak tapi di Jakarta. Nak basobok, nak kamanakan, iyo payah nak basobok. Tibo di paga rumah Datuak, baru anjiang herder lah manyalak. Hau. Tatanggun langkah kamanakan. Kok dak nyo mancogok, pambantu, "Bapak lagi tidur," kecek pambantu. Kok kamanakan dari Ripan lah payah-payah maongkosi untuak barangkek tu. Nak basobok jo Angku Datuak. Tu cito kito. Ah, kalau kito bawa lo ka Jakarta tu, nak basobok rakyat jo pamimpin, lah demo rakyat ka presiden, ka istana, jankan solusi ka dapeknyo, tamui lah indak dapek. Ko model pamimpin, anak mintak lo tigo periode tu. Amuahnyo kito suak lai dah. Nah, mangarati, mangarati, nah, indak sudah. Nak basobok, anak buah, bi payah. Lah basobok, mairiang duduak baliau. Ko awak nak kamanakan basimpuang-simpuang, kecek balatui jari sadoalah. Itu mamak, tangan kami. Iya. Bakaliliang-kaliliang ilu bak urang ka mamacah bisua tu, eh. Bakaliliang-kaliliang, ayo. Nyo paga dek mamak. To the point. Oh. Tambah ilang mental nak kamanakan. Ado lo nan gadang darajat bagai, Pak. Ko itu ka dibaco di kantua. Oh, ndak bisa siko. Di kami ado wali nagari, ciek, Pak, nan top. Dima ka basobok, mintak tando tangan ka Pak Wali, mambalakang, kecek. Oh, mambalakang langsuang. Tando tangan ni di pungguang. Ah, stempel lah Pak Wali, ah, mintak ka kantua. Sabab tando tangan lah yang bawa ka mama. Kalau stempel, yo di kantua aja. Ado di kami Pak Wali nan santiang kie tu. Ado lo makai Pak Wali nan ndak, ndeh, diundang ndak. Eh, Pak Wali awak lai kamari ni kan? Hah? Mantan lai. Mantan? Mantan lai. Ah, jadilah. Ah, tu. Jo, ah, itulah. Nak basuo hambo rakyat inyo. Tapi kok tuah lai nak di awak. Barabuik pulang ka kampuang pai batagak gala tu banyak tu, Pak. Di rantau, gala profesor, doktor, insinyur, pulang ka kampuang basongkoan gala ka baliau. Sudah itu nyo barangkek kabur lo. Lun tantu anak kamanakan, eh. Bateh ulayek jihad sapadan lun tantu dek nyo tu. Nyo urusan dinasnyo. Iyo mintuo kok lai urang Minang, Pak, nan sadar lo jo tugas mamak, lakinyo sabagai niniak mamak. Nan bedo kok dak urang Minang, Pak. Udahlah, Pak. Berikan aja gelar datuk itu, Pak. Buat apa itu, Pak? Kalau indak, jual sawah Singgulung itu, Pak. Sawah Singgulung lai mangarati kah? Mamak kan bababan, wah. Basinggulung mah. Baban barek, singgulung batu, agiah sawah buan namo eh. Salamo manjabat, ah, pakailah ko. Isuak mati mamak ko, pindah ka mamak iko, ah, ado lo sawah buan eh. Tujuan untuak iduik dek mamak. Ah, kini dek mamak, kini kan nyo pajua-juai pusako dah. Iyo tu. Iyo nah jo lah nak salasai, ah. Mandapek urang dahulu, kailangan urang nan kudian. Yo ado pituah tu, Pak. Nyo kuruih jo, kuruih jo taruih. Bak kecek urang, baso kanji awak di surau iri adek, weh. Ambo sangajo lo kupiah balilik kini, Bapak. Ko bantuak lambangnyo sajo, ko dak iyo bana ko dah. Lun tangguang jawab bagai pakai kupiah balilik ko. Nyo tiok katuak undang-undang, tiok liku aka manjala, lun ado ke aka manjala tu. Cuma bak kecek urang dek rajin manyimak, bak pituah Mak Datuak dulu. Sako turun temurun, pusako tolong batolong. Dek ambo dak tolong batolong sabuik. Sako wari jawek bajawek, pusako batuluang, batuluang. Tuluang ko baso kami tapi aia ko, Pak. Kok anyuik, atu maambiak tu, atu batuluang namonyo. Jadi nan di mudiak ko acok maambiak dulu, tantu nan di ilia lah sangenek sajo dapek lai. Lah pasai lah habih dek nan dahulu, tinggalah kamanakan manggigik jari. Yo, sia nan ka maalangi awak, awak tapacik di ulu mah. Awak nan punyo mah. Pucuak bulek urek tunggang awak mah. Sia urang nan ka mambantah? Tapi katahuilah, iduik ka mati, dunia ka baakhirat, tapuak babaleh, kasiah balawan. Di akhirat nanti pertanggungjawabkan itu tidak halal. Di mahkamah nan paliang adil, iko dak bisa nanti, kato Tuhan di surah Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Isuak muncuang nan bijak bapakaro ko ka dijaik. Tangan nan ka mangecek, kaki nan jadi saksi tentang apo nan kalian pabuek maso di dunia dulu. Mako maratoklah mayik dalam kubua, Pak, di surek Munafikun. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas solihin. Ndeh kok buliah diundur mati ambo, ya Allah. Balian ambo ka dunia, ya Allah. Ndak tabado azab doh, ya Allah. Ambo nak basidakah, ka ambo paagiah-agiah ndak, ka ambo pajua-jua pusako ko doh, ya Allah. Tu bako galak-galak bagumam, ado kajadian ni. Dek sayang mangko ambo sabuik. Salamo ko dak ado mungkin disabuik urang, tiok nagari ambo sabuik ko, Pak. Di ma ko paralu, ko masalah di awak. Karano iko ka dipertanggungjawabkan bilo ari. Dak cadiak, dak paguno nanti lai doh, di situ baru maratok. Dak ado urang nan mangecek ka awak, barati dak sayang urang ka awak. Ado urang mangatoan ka awak, manasehatkan, mangingatkan. Atu sayang urang ka awak. Jan dibantah lo jo ati. Permasalahan nan dak pernah abis, nan dak pernah absen di mano ajo nagarinyo, lai bumi Minangkabau, pakaro tanah mananah ko kuacok bana. Ensuik-ensuik sapadan. Lai ado lah siko teh? Siapo tunjuak tangan? Ensuik-ensuik sapadan. Bermasalah. Ketahuilah dek kito, kato Nabi, nanti di akhirat siapa orang mukmin yang mengambil yang bukan haknya. Demo ambo nambo ko kone tampa dek lu kini namo ajo ko kini. Ambo badoso ko liu mah. Duduak udah lu ko tasalasai deh. Duduak lu. Ambo dari deh. Isuak di akhirat, sajangka seorang mukmin mengambil tanah yang bukan miliknya, nanti cari urang tampek awak bertanggung jawab tu, agian ka inyo, antaan di mano inyo. Kecek Nabi, berselisih tulang rusuk anak Adam, nyo kapik dek tanah nanti. Tu kecek Nabi. Kok lai sanabi kito, ah, kok lai itu lo Nabi apak dan ibu, ah, tu kecek Nabi ambo. Mudah-mudahan itu lo kecek Nabi apak dan ibu dah. Kan ado lo, kan kecek Nabi ang, yang Nabi den ndak. Den ndak narimo kaji tu, ah, kini lah batarimo. Basalisiah tulang rusuk awak bisuak dikapik kubua. Tu nan zohir baru, Pak. Alun nan batin nan ka kito tangguang hakikatnyo lai. Maso di dunie, buliah, bueklah, makan apo nan katuju nan ka lamak di awak, mangeceklah nan katuju apo nan kecek awak. Tapi katahui, sesuatu yang kalian buek, baiak nan elok, baiak nan buruak, akan dipertanggungjawabkan. Dak talok dek syafaat Nabi suak dek, Pak. Iyo Nabi pangasiah ka umaik. Iyo Tuhan Rahman dan Rahim kapado hambonyo, tapi basangkuik kapado maaf sasamo kito. Kato Nabi, "La yu'minu ahadukum." Tagajai iman kalian, kato Nabi. Kalau saorang mukmin manzalimi, dak bakasiah sayang samo mukmin nan lain. Awak mangaku saagamo, saranji, saindu, kito sakaturunan, kito saadek, sanagari, salabuah, satapian, ado juo sangketo antaro kito, ibadah kito hampa, nol, Pak. Nabi nan mangecekan, tangga iman awak. Den ka rajin pai sumbayang, ndak dietong Tuhan ibadah awak doh, Tek. Ka munapiak kito jadi tu ah. La yu'minu ahadukum, tagajai iman kalian. Ndak ado kito urang bariman lai doh. Aka baa kareh kaji dek Nabi tu. Ko Nabi mangecek, ambo manyampai ambo. Tagajai iman kito, kalau sasamo kito. Pacuma kito maulid tiap taun, pacuma kito haji, pacuma kito pai umrah, ibadah kurban, puaso, sumbayang. Kalau sandi iman nan lah tangga, bangunan ndak ado arti apo pun gedung nan ka kito tagakan di ateh tu, sandi bana nan lah tangga. Apo panyababnyo? Hak urang, hak awak. Untuak urang, untuak awak. Antan bilo ari nanti. Kareh bana, Bu? Tu baa bunyi malapen sakik ati kini, dah baru. Mode, ado unek-unek, eh. Tapi ko bukan dek jajo ambo. Kato Tuhan, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah mencintai urang nan tobat dan urang nan namuah mansucikan diri. Dak urang barasiah tampek sayang Tuhan doh, Pak. Dak tampek sayang Tuhan tu, tak tampek urang suci doh. Urang kumuah tampek sayang Tuhan. Tapi urang kumuah nan ma? Nan namuah manyadari kasalahannyo. Amuah inyo mansucikan. Batanyo ambo ciek. Urang tobat ko urang kumuah, urang barasiah kah? Urang kumuah. Tapi namuah inyo barbalik. Tu tampek sayang Tuhan. Sarugo tu isie dak urang saleh, dak urang rajin-rajin sumbayang, urang nan namuah maakui kasalahan. Iyolah tadorong, taluncua disentak, tadorong kito elo, babaliak suruik ka nan bana, di sinan astagfirullah kito baco. Sabalun astagfirullah kito baco, minta maaf ka urang. Iyo, Tuhan pangampun, tapi pangampunan Tuhan basangkuik jo maaf sesama kita. Dapek kaji ciek. Sumbayang bana lah pueh-pueh, ibadah bana lah ancak-ancak, haji, umroh barulang, silakan. Kalah lo Nabi. Nabi sakali hajinyo, awak ando tigo kali bagai. Dek lai urang dalam ko, eh. Urang antri awak dak? Plus, furoda, kan banyak model haji kini ko. Bayia banyak-banyak. Nabi sakali tu pun haji wadaknyo, Pak. Kadang amal kito kalah lo dek kito Nabi kadang bagai. Tapi gugur nol. Dek karano apo? Hubungan hablum minan nas dak salasai, mako hablum minallah dak ado. Tujuan pangurus mambawa anak mangaji kamari, tapi hakikatnyo, andai bapak diundang kamari, manghubungkan tali silaturahmi. Kan rancak urusannyo tu. Jan sampai nyo ancam juo dek guru ngaji, siapo nan dak tibo, anaknyo dipecat. Dak dek jajo pangurus mangecek model itu doh, dek sayang ka awak nak tarhubung tali silaturahmi. Kami batamu sakali sabulan, kecek Kak Ian. Anak dak anak se bacampaan batu kalubuak, pai sarang mangaji dak model itu doh. Jo awak-awak batamu, mahubuangkan tali silaturahmi. Dima umpang ka disisik, dima sentiang ka dibilai, ah, di siko pasangnyo ko, Bapak dan Ibu. Jan barek lo ati lai. Ciek surau tansiak nan bisa mangumpuannyo. Diundang dak tibo. Maundang sunat, manemui panggilan tu adalah wajib. Nah, tu cek Nabi. Kok lai sanabi lo kito, ya? Diundang urang awak. Itu tujuannyo sabananyo. Berkumpul di dalam hal kebaikan, tolabul ilmi takai ko, malaikat menghamparkan sayapnya untuk kito. Ridho Allah untuk kito, Bapak, Ibu. Isuak dalam kitab Ruh di basobok dek awak. Malaikat sabalun Mungkar jo Nangkir datang isuak, Pak. Kok dak ambo dulu ka sinan, ambo dulu, tu carito kaji lo, ya. Tu samo-samo ulun mancubo lah tu. Malah urang nan pai kan dak ado nan babaliak dah, dah. Ha, tapi carito kaji, isuak sabalun Mungkar jo Nangkir datang. Kalau tagolek kito di alam barzah tu, ha. Sabalun Mungkar jo Nangkir pai batanyo marabbuka, tanyo nan limo sabalunnyo tanyo kito. Datang malaikat rahmat lo, Pak. Sia malaikat rahmat ko? Malaikat rahmat nan salalu mahamparkan sayap ka urang nan mandanga-dangan kaji ko. Baru Buya lai hadir pi kaji dak mandapek, ambo gilo dek HP sae. Ambo gilo dek mantok anak-anak maebo sae. Ambo gilo dek mambuek aia kopi ajo, tibo sorang buek jo kopi, tibo sorang. Jadi dak ado masuak kaji tu. Contoh, contoh. Ba tu, dak bana dapek kaji, tapi kedatangan awak, duduak awak di siko, duduak mananti guru tibo, panek awak, awak tahan. Basimpu dari apo? Baa kok basimpu sajo dari tadi, padahal panek dek adab ka guru. Urang maunjua-unjua tu kan dak ado tu, dak ka lamo lai tu. Iyo maunjua lah, dak masalah tu. Nyo lamak bana duduak awak, nyo kantuak tibo dek teh. Jan bukak-bukak selo tu, jan bukak-bukak simpu tu. Duduak duo sajo nan tasabuik dalam taratik majelis. Duduak baselo, duduak datuak, duduak basimpu, duduak tuanku. Ha, rancak tu. Ha, nan maunjua-unjua tu pun dak panek dah, wah, dah, wah, dah, wah. Jan baper lo, alih kecek anak mudo kini baper, ya. Terbawa perasaan. Isuak sabalun Mungkar jo Nangkir datang. Malaikat rahmat nan mahadiri kito kini ko, nan mahamparkan sayap ko, Pak. Datang inyo ka jenazah. "Oi, Pulan, bangun!" Dak ka lamo lai doh ka datang dua orang makhluk Allah ka pai mananyoimu. Siapkan amalmu untuak mananti tu. A nan ka ambo sabuik, a nan ka ambo siapkan. Tuliskan amalmu. Ma pena, dak ado pena doh, kecek jenazah kito, kecek ruh kito. Tunjuakmu adolah penamu. Dawatnyo ma? Iyo, salero. Karatehnyo, kain kapanmu nan putiah, tuliskan amalmu capek. Ko kecek malaikat rahmat, pe. Sainggonyo malaikat datang dak jadi doh, amalnyo lah duduak di dakek inyo. Ka batanyo, ha, lah ado urang mananti. Jadi kito lalok lamak malakik kiamat tibo. Jadi, kecek guru kito ka ditanyo marabuka bisuak, dak sado e nan ka batanyo tu dapek. Nan kalengkong-pengkong sajo iduik di dunia ko, iyo tu ka ditanyo tu. Urang mangaji dak sato-sato tu. Ilia lalu mudiak tak singgah, siang dak disapo dek alang, malam dak disapo dek musang. Sato-sato, dato lai. Ha, ko iyo suak tu. Kanai garinda, kanai garinda. Tapi nan rajin hadir, walaupun tak dapek kaji nan dibao, tapi kehadiran awak kuak, kecek Nabi, "Man kharaja baituhu talabul ilmi, fahuwa jihadun fi sabilillah." Siapo urang nan kalua dari rumahnyo untuak majelis ilmu, mancari ilmu, mako urang tu dinilai jihad fisabilillah. Urang jihad fisabilillah, mati syahid, urang ko kan dak baazab, dak ado. Alam barzahnyo kan aman sajo. Isuak, suak baru di Padang Mahsyar, suak. Tapi nan alam barzahnyo tanang, lalok lamak. Tidur pulas. Ah, ko nan kito cari kini. Dima urang mangaji, wak lah datang. Walaupun dek karano lah tuo, tek. 10 nan urang sampaikan, jan ka sakarek lai, ciek juo dak ado nan singgah. Yo, baa ka indak, balajar di waktu kecil bak maukia di ateh batu, balajar waktu tuo bak maluki di ateh aia, yo dak masuak lai tu. Utak lah pakak, memori lah error. Salamo ko kan kama. Iyo balai dek untuang malang badan basakik, Buya, dak dapek nak pai mangaji tu. Lai nak pai mangaji, wak baranak tiok hari Sabtu se. Jadi bungka jamban anak taruih dak pernah pai mangaji. Alah gaek, lah bebas, lah pensiun, baru dapek pai mangaji, utak lah pakak. Dak bana dapek kaji dek awak. Kedatangan awak kamari, dek Nabi lah nyo kecekan, lah nyo nilai dek Allah Ta'ala. Mudah-mudahan kadatangan kito malam kini ko, ha, nan lai sampai sudah mandanga caramah beko, iko ka pambukak ridho Allah basamo jo Nabi kito ndaknyo dalam sarugo nanti. Amin. Ha, tu lah, kan sajuak dek tu lah. Nyo dalam nan sakik ado ubek. Kiro capuak ado nan licin. Ha, dalam nan licin nyo ado lah capuak beko, Bapak. Baliak kapado pamimpin. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Satiap kalian nan pamimpin, isuak ka ditanyo tantang apo nan kalian pimpin. Nabi alun ditanyo tantang umat, inyo batanyo umat isuak. Baru sajo padang mahsyar, padang mauquf dibantang Allah, nan dibangunkan nan partamo Rasulullah. "Ayyu yauma ya Jibril?" Ari apo kini ko Jibril? Ako nan padang mahsyar tu Muhammad. "Aina ummati?" Di mano umaik den? Batanyo. Awak nyo tanyo dek Nabi. Baliak kapado pamimpin dek kito. Dek kito apo? Buya ambo pernah mancaleg dulu di Padang, Pak. Nyo dak amuah mancaleg, Pak. Nyo suruah je urang mancaleg. Buya mancaleg, mancaleg. Nyo paso dek urang. Ha, iyolah. Setelah alun jadi caleg, nyo tanyo dek wartawan. "Buya, seandai Buya terpilih jadi anggota Dewan Kota Padang, apo tugas partamo nan ka Buya karajoan?" "Mampakayo, mamparancak umah anak bini ambo." Tantu dak nyo piliah dek urang doh, Pak. Sabananyo nan jaleh-jaleh nyo sabuik. Kok ciek oto ambo, ambo nak duo tigo. Kok ciek rumah ka ambo buek banyak-banyak, lah salasai kaluarga ambo, baru rakyat ambo pikian. Dengan kajujuran nan takah itu, lu dak dipiliah dek urang doh. Nyo memang dak minat doh mah. Dek kito, satangah kito, bersama kita bisa. Wah. Mari membangun. Ha. Kok lai basamo juo tu, ado nan mancalon bana inyo tu. Bersama kita bisa. Ah, sudah itu, janji dak batapek-i, buek dak bapakai, lorong dak baturuik, ikara dak bauni lai. "Aufu bil uqud, tepati janjimu," kato Nabi. Ah, ko banyak nan gawat tu. Labiah kito nan bapangkek niniak mamak di kami. Iko sangajo ambo kambang surek ko, dak ambo baco ge, ah, tujuannyo tek. Ko simpang sakenek deh. Ampek pandang nan berpahalo, kato Nabi. Partamo, mamandang mushaf. Dak dibaco, mamandang jo berpahalo. Nan kaduo, mamandang Ka'bah. Nah, kito dak ka Makkah tu. Tu dak dapek dek kito tu doh. Tingga tigo lai. Mamandang mushaf, nan kaduo mamandang ibu bapak dengan kasih sayang. Dak ado baliau lai doh. Pandang foto baliau. Allahummaghfir lahum. Nan katigo mamandang suami, Bu. Apo tu ibu-ibu? Pandanglah. Salamo ko senjang ah caliak ka laki gaya. Abih ko tibo di rumah pandang deh. Lubuak ati limpo pakuruang, ati jantuang, lubuak mato tapian ati. Ha. Nan dak mancubo mamandang laki, salamo tu laki lo tacangang lo. Oi, anak, nak, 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 kaniak, kaniak, kaniak. Minta maaf ka onde kalian, ko dah kalamoan onde kalian mantuan. Ko sangajo. Apolagi kito nan pamimpin, nan bajujuangkan Quran. Sajak dari Pak Jorong lah basumpah, Pak Jorong. Ndak, Pak Jorong lai ndak aman. Pak Wali? Ah, Pak Wali yo. Pak Wali kate tu basumpah tu. Tapi sumpah lai agak layah, lai agak cayah taranga dek ambo. Saya berjanji. Nyo nan gawat. Tapi walaupun layah, teh namo jo Quran, tetap. Tapi nan gawat, kuacok bana ko. Baru ko ambo manyabuik tu juo lai. Niniak mamak, siko lai basumpah lah niniak mamak. Tak kalau naiak nobat. Kalau di kami di Palangki, Bu, ni dak saketek parah bunyi sumpah. Wallahi, billahi, tallahi, aku basumpah. Ko jujuang Quran ko. Kok 10 awak, ah, rohaniawan di balakang mereka. Basumpah ka mamakai nan barasiah, mamakan nan barasiah, nan halal, mamakai nan barasiah, bajalan luruih, bakato bana, mahukum adil, limo janji. Santano itu dak ambo karajokan, ambo langgar, mako ambo redo dikutuak Quran 30 juz. Sabanyak bari di ateh, sabanyak bari di bawah, sabanyak titiak, sabanyak harakat. Ka ateh dak bapucuak, ka bawah dak baurek, di tangah-tangah digiriak kumbang. Iduik sagan, mati dak namuah. Tu sumpah. Gaji niniak mamak dak ado lah. Gaji lai, upek jo puji. Guntiang nak rang ampek angkek dibawo ka Pasa Mandiangin, kain talipek jadi baju. Kok datang sanjuang jo upek, anggaplah si tawa jo si dingin, itulah untuak dek rang nan dahulu. Tu untuak awak je, Pak. Makonyo baju niniak mamak dak basaku takah buya. Buya lai ado tampek manyisik amplop beko. Sisik-sisikin. Baonyo tu ya sikuat dulu, Pak. Ko ado lo manto-manto ubek beko, eh. Niniak mamak makonyo basumpah kareh, bajunyo dak basaku. Artinyo apo? Dak kuniang dek kunik, dak lamak dek santan. Kalau lah basaku, baju niniak mamak, ko ado lo sobok baju pangulu, ado saku-sakunyo, ah, ko tabaliak awak pasangan. Pangulu sasek namo ko. Bisa disalen. Ah, tolong setek, Mak Datuak. Tolong setek. Nan iyo indak, nan indak iyoan. Itulah kuniang dek kunik namo tu. Gaji dak ado, ah, nan ka gaji, ridho Allah. Kalau seorang pangulu, seorang ni, ko niniak mamak tu siapo yo? Nan niniak mamak kan ampek jinih nah. Pangulu, manti, malin, dubalang, iyo tu. Nan ampek ko kito simpul jadi ciek pangulu, pangka jo ulu, pangka jo inyo, ulu jo inyo. Ah, ko nan ampek ko tersimpul di dalam pangulu. Pian maraso samo kan? Pangulu, pangka jo ulu, tu asa kato. Nan ampek ko jo inyo. Nan dubalang mamacik parik pagaran adat, pusako jan talenggang. Nan manti tali hubungan, ka mampakacaan, madon barang tak ado, mampadon barang nan ado. Tibo di pandito, suluah bendang. Bendang maso, suluahnyo tarang maso di dunia, bendang sampai ka akhirat. Artinyo nan pandito ka baurusan sampai ka akhirat. Banikah-nikah dek pandito, anak kamanakan lun jaleh, idah e abih dah, Pak. Ko pandito mandapek suak ko. Iyo. Nan tigo ko, pandito, dubalang, manti. Nan tigo ko, ulunyo di pangulu. Ha, tu mangko pangka jo ulu. Katigo-tigo martabat ko harus ado di pangulu. Cadiak lambang dubalang, eh, barani lambang dubalang, ado di pangulu. Malin lambang dubalang, eh, lambang pandito, ado di pangulu. Cadiak candokio lambang manti ado di pangulu. Jadi kito sabuik nan ampek ko pangulu sajo kito sabuik deh. Nah, di nan pangulu ko, kalau dak cadiak tahu pandai doh, aku alamaik ka karam. Dek kito lah baubah-ubahi, Pak. Sumatera Barat umumnyo lah maubahi. Cadiak pandai. Niniak mamak yang kami hormati, tu protokol tadi urang arah. Niniak mamak, alim ulama, cadiak pandai. Ha. Cadiak pandai lah sabuik dah. Nyo sabana cadiak tahu pandai. Cadiak nan dak tahu dek, nan dak jaleh dek urang, dek nyo jaleh. Urang lun dapek, dek urang dek nyo dapek. Tu cadiak namonyo tu. Nan dikaton cadiak balemu. Nan dikaton tahu, tahu untuak urang, tahu untuak awak. Hak nan ka ditarimo, kawajiban nan dikarajoan. Hubungan Allah, hubungan manusia. Hubungan itu nan duo ko, ah, ko tahu latak e. Pandai, nan dikaton pandai, malatakan suatu pado tampeknyo, arif dan bijaksana. Sarawa lakek ka kaki, kupiah latakan di kapalo, baju lakek ka badan. Ah, tu nan dikaton pandai, oh, pandai, bijaksana. Kalau nan tigo ko dak ado, mako akan nyo jadi niniak mamak, mako niniak mamak Fir'aun lah akan tumbuah. Namo nan dak bapakai tadi, yo namo dak bapakai, tapi parangai Fir'aun bapakai. Karano nyo dak ado nan tigo ko doh. Nyo cadiak mangilik urang santiang. Pandai malatakan untuak urang ka untuak inyo. Sampai nyo dak ado tahu doh, Pak. Nan tahu ko, tahu dunia ka baakhirat, tahu doso ka batimbang nanti jo pahalo. Ah, tu nan tahu. Jadi kok dak ado nan tahu ko doh, ayo pilin-pilin tak sariang awak jadinyo. Etongan kalek-kalek mangundak. Paik paretongan. Busuak pangana. Basoboklah anam cilako niniak mamak, Pak. Kau lah pernah barangan ka anak? Lah. Ka baulang ko? Ah, jadi beko ambo tarangkan ka anam-anam, eh. Ah, ukua salah diri ni, nan ma pangulu awak. Jak cilako ambo sabuik lu. Kito lah bapaik-paik tadi, ya. Jan ado nan pulang. Ko cek-cek ado permisi, beko padahal dia angui, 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 angui. Anam cilako niniak mamak. Partamo, nyo pangulu sabuik nyo sabananyo ka ampek-ampek ko. Partamo, pangulu ayam gadang. Dikatokan ayam gadang kukuak badarau-darau, badarai-darai. Mangango ka niak, mangango ka ken, mangango ka niak. Kaputusan tak ado nan dapek, nan bana tak ado nan tabik dari baliau. Ayam jantan lai ado nan batalua? Ndak ado doh, mancotok, malantak, manggaduah, tu karajo nan lain. Lago, tu lain masalah tu. Tapi nan bana vitamin ndak ado nan kalua dari ayam tino nan pandai batalua. Pangulu ayam gadang. Kaduo, pangulu buluah batuang. Buluah batuang. Kalian tahu batuang? Batuang batareh kalua. Nan dikatokan tareh nan kareh di dalam malompong nol kosong. Pidato bukan main, dari sirangkak nan badangkiang hinggo buayo putiah daguak di patuang parang putiah. Masa? Bukan main. Kalah Yus Datuak Parpati dek baliau. Nah, ko nan di dalam nol. Nyo tanyo dek urang, "Tu resep panja, sa?" Batua, Mak Datuak, undang-undang nan 20 tu kan dibagi duo, Mak. 12 jo salapan. Nan 12 dibagi lo duo. 12, anam di ilia, anam di mudiak. Ba surai tu, Mak Datuak. Ayo kan tu lah, ya. Tu dak ado ka ilia jo tu, dak dapek tu. Iyo kan tu lah. Ah, batua-batua. Ah, ko nan pangulu buluah bambu, batuang. Duo baru. Nan katigo, pangulu nan di tanjuang. Ko tanjuang. Tagak kito di tanjuang ko ni, ya. Tu maimbau kito ka urang. "Oh," cek awak. "Oh," cek. "Yo," cek awak. "Yo," cek. Nyo manjawek lo kan? Manggema suaro. Ah, tu kalau di tanjuang. Artinyo apo pangulu nan di tanjuang? Babanak ka banak urang, ah, nyo sabuik urang itu lo nan baulang baliak. Ado model tu kan? Nyo dak apak-apak nan ka tahu ko. Dek ibu-ibu dak ka jaleh ko dak. Nyo dak sato rapek ka baleh-baleh dah. Babanak ka banak urang, bapandapek ka pandapek urang. Ah, yo, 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 cek lo, ah, sato lo. Tibo nan merah, nyo lah iyo lo. Tibo nan biru lah iyo lo. Tibo nan biru, nan kuniang nyo lah iyo pulo. Iyo ajo sado alah. Lawan iyo, kawan iyo, sagalo iyo. Apo dak pandirian ko doh. Ko pangulu nan di tanjuang namonyo. Lah bara? Tigo. Nan kaampek pangulu katuak-katuak namonyo. Katuak-katuak ko baso Minang, aslinyo tontong. Ado di Pondok Rundo bagantuangan, anu, mari siko, Pak. Tontong. Ah, iyo lai katuak-katuak lah, mana? Ah, tu nan katuak-katuak. Pangulu katuak-katuak, ah, mukasuiknyo. Katuak-katuak ko ditokok bilo paralu. Dak sumbarang baguguah sajo, takajuik urang sakampuang tu. Kan iyo tu? Baliau paguno, baliau baimbau, baliau bapanggia katiko ka paralu sajo. Lua pado itu dak barago sajo. Peresmian proyek Pak Wali, irigasi ka diresmian dek Pak Bupati. Ah, tu baundang niniak mamak tu bapakaian adaik. Lah basalingkik babari di tangah paneh. Lah hangik baun, lah salasai acara, bak urang lah heboh. Ha, nan baliau lah kok tibo bajapuik tadi pulang tu lah bajalan kaki lah. Dapek uang lelang 50 ribu. Bilo ka paguno awak dek urang nyo baru baimbau, kok dak, dak nyo aragoi bana dek urang. Siang dak disapo dek alang, malam dak disapo dek musang. Dek karano apo? Cadiak tahu pandai dak ado di awak. Duo doh, cadiak pandai, tahu ko indak? Ah, ko nan kalera gadang bana ko. Firaun gadang bana di zaman modern. Lah bara? Ampek. Nan kalimo, pangulu tupai tuo. Ba tupai tuo, malompek dahan dak takao, malompek maniti palapa dak talok lai doh. Mano di pangka tandan. Dak baenergi, dak banyali, dak bamental. Ado nu model tu kan? Apa ni? Tando ado ka? Aning ajo. Alek urang dak taturuik. Mak, datang alek si anu, Mak. Insya Allah, kok lai sabadan sehat, Mamak. Kok duduak lah maonde, tagak lah maaduah. Badarak-darak bunyi kayu runtuah pinggang. Tak, tak, tak. Tapi awak nak jadi pangulu juo. Dak nak magiah ka nan mudo doh. Biriak-biriak tabang ka Sasak, dari Sasak turun ka Ilaman, maraok ka Tanah Bato. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak ka kamanakan, pusako dibawo dek nan mudo. Tujuan nan mudo, nan sehat, energi, bamental. Kok awak dak ado sabagai alah je. Manando tangan ni lah retek. Ako ndak? Cap jempol aja. Kaso-kaso lu, ah, tu kemari. Dak ado energi dak dapat. Lah retek, bukik lah tenggi, lurah lah dalam, tapi dak juo nak magiah ka urang. Tapi awak dek haus tuah, kok diagiah ulu ka urang beko, ba awak ka malambuikan. Padahal katiko ulu jo inyo, keputusan kebijakan jo inyo, nyo bisa mancari ridho Allah sabanyak-banyaknyo. Contoh, daripado nyo mamancang-mancang ulayek tanah pusako, labiah elok nyo wakafkan ka masyarakat, nyo wakafkan ka agamo Allah, nyo wakafkan ka dunia Islam. Pondok tahfiz lah ka dibuek, salamo apo nyo pakai dek urang, sedekah awak mangalir ka dalam kubua Angku Datuak taruih, manarimo Angku Datuak taruih. Kok untuak iko nyo tek, tanah samakin dimakan, samakin auih awak dek pitih tanah ko. Dapek nan iko nak maulang manjua, dapek nak maulang manjua, auih tambah bansek, tambah taniayo, picayolah kok ndak. Buliah kito caliak kan? Auih dek pitih tanah, tambah auih, tambah auih. Iduik ka tambah masiak, picayolah kok ndak. Ah, tapi, kalau kito buek jaso katiko tando tangan awak biso, kalau dak datuak tu nan tando tangani, oi, dak ka salasai. Buek, gunokan tando tangan awak untuak agamo Allah. Contoh, ado rawang agian ka negara atau negari, nyo pakai dek urang untuak irigasi, bara sawah urang nan pasai dek aia tu, bara urang nan dapek kenikmatan dari itu. Salamo apo datuak nyo pakai dek urang, mangalir pahalo ka dalam kubua. Diwakafkan tanah untuak surau. Salamo apo surau dipakai dek urang, lai bajalan juo, lai mangalir juo baru ka bakeh awak dalam kubua, Pak. Awak lah mati, tetapi namo awak masih disabuik urang. Atu nan hakikat panjang umua tu, ah. Awak lah maningga, namo awak jaso baiak, nyo baco dek urang. Ndak batapuak awak urang mati tu. Syukurin, untuang lai mati kalera tu. Ha, syukurin. Maso iduik nyo marajalela, cilako gadang. Ha, nyo sumpahi dek urang. Nan ka dikepik kubua lah, nan ka dirandang dek api narako lah paja tu. Kan ado nan model tu. Banyak dek ambo basabuik. Kecek urang Arab teh. Badendang urang Arab malalok anak, "Waladatka ummuka ya bna Adama bakiya." Katiko awak lahia, awak manangih, urang galak. Katiko awak mati, kok dapek, ha? Awak galak, urang nan manangih ndak elai. Awak mati, urang manangih. Deh lah maningga, tampek bagantuang nan lah putuih, tampek bapijak nan lah taban, kama kami mangadu lai. Kok sangko ati ka Lubuak Budi Talago Undang tampek mangadu dek kami. Kini baliau lah maningga, dak ado lai. Manangih urang lai. Kailangan urang awak, jan mamuji urang awak lah mati. Syukurin, syukurin. Ha, mampus lo. Perisai dang, pertanggungjawabkan dang di akhirat. Nah, katok-katok garaman urang ka awak, syukurin. Kok iko nan tajadi di awak. Lah malang patahunan, Ampo generasi dak mandapek padi wak ibarat batahun doh, Pak. Samaso iduik dak maninggakan jaso baiak doh. Nabi Muhammad dek sayang ka kito nyo tinggaan jaso. Kalau untuak dirinyo, nyo lah hebat, Bu. Nyo lah Habibullah, kekasih Tuhan. Tapi dek sayang ka urang banyak, nyo sabuik namoe kini dek urang. Hidup Nabi tu tarus. Atu mangko dek maulid malahirkan, lahir tiok tahun Nabi awak. Iduik Nabi tu taruih. Tiok sumbayang disabuik namo awak dek urang. Tiok urang mandoa. Tadi kito bafatihah, lai nan bajaso ka surau ko tabao tadi. Ko tampek ambo ceramah ko, ambo niatkan ka urang nan punyo tanah surau ko tu. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ila arwahil abaina wa ummatina wa li jaddina wa li jaddatina wa li muallimina wa li ustazina wa li masyaikhina. Lai ado juo urang nan bajaso. Wa liman hadana ila khair, nan manunjuakan kami ka nan elok. Lai ado juo urang nan punyo tanah ko kini ko, Pak? Tanah surau, Pak. Salagi ado juo. Ko kan lah wakaf nah? Lah wakaf. Alah. Kok lah maningga? Ah, tu ah. Tek, Tek, wakafkan samaso iduik ko, Tek, lah mati sudah dapek lah doh, Tek. Manangih suak dalam kubua nak baliak ka dunia. Ya Allah, baliak ambo ka kubua. Eh, ka dunia. Kata ndak lai manyimak tu, tu galak deh. Ambo sasek bagalak deh. Ya Allah, ya Tuhan, baliak ambo ka dunia, ya Allah. Kalau lai baliak ka dunia, ambo nak mawakafkan surau ambo. Bia nyo pakai dek urang, bara pahalo balampih-lampih nan ka mangalir ka kubua awak bisuak. Ambo dak ado tanah ka ambo wakafkan nyo, Tek. Kok ado lah, kok sangat indah ko. Kok ado lah kito, Pak. Kok di surau takai ko kini ko, ah. Ko suku a kito, Pak? Nan punyo. Sumagek. Kok dapek jan Sumagek jo punyo ndak lai. Agian ka muslimin dan muslimat, nagara punyo. Agamo Allah, agamo Muhammad, tando kito maulid kini, kito agian samo-samo ka Rasulullah. Rasulullah, iko kami nan ado untuak agamo Engkau nyo, Rasulullah. Sabidang tanah di ateh tu ado surau, ya Allah. Nyo sabuik namo Engkau, basalawat urang, badikia urang di ateh surau Engkau, ya Allah. Mangalir pahalo ka urang tuo-tuo awak. Urang tuo-tuo awak tu kini dalam kubua mamintak doa dari awak, kan. Jaleh kan? Ko bagus. Ko amal nan paliang rancak dek kito samaso iduik. Sabab kito ka manangih nanti dalam kubua, Quran nan babarito. Nak baliak ka dunia, Pak. Baliak ambo ka dunia, ya Allah, ambo nak basidakah, dak bisa lai doh. Walai dimai. Ah, katiko iduik, sabuiklah dek awak. Di dalam surek Sajadah nyo ulang dek Allah. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Ya Allah, kami lah manampak azab Engkau. Ya Allah, kami lah mandanga azab pakiak pingkau urang dalam narako, ya Allah. Baliaklah kami ka dunia, ya Allah. Kini kami baru yakin. Kini silakan dak picayo, bi mati nanti tu tamuilah kau dah. Lai ka bacubo jo mati sakali sorang nyo, yo lai dah. Dak picayo nan ambo kecek kini, ambo lah sampai, oh, dek tando sayang lah ambo kecek ka awak. Oh, pakak juo ati lai nyo tu, tu urusan awak lah lai. Bato baso kami, yo bato ati urang tu. Lai ado bato sakarang dah, yo. Buto, pakak, kareh ati, kareh iduang, gadang sumaka. Dak jo picayo lah takai ko urang lantakan kaji, ha, bakecek Angku Deri. Nyo kok mangaji, kito harus tasingguang urang, Buya. Jan sampai dak tasingguang. Kan lai bi tasingguang kito dak? Dak bi tasingguang tu yo tunggu awak. Kito lah bapaik-paik tadi. Nah, jan salah namo. Katiko lai iduik juo awak, harato nan ka kito tapati isuak. Apo janji Nabi? "Man banal masjid, banallahu mislahu baita fil jannah." Siapo urang nan mambangun rumah Allah, ko rumah Allah namo ko, ah? Tampek manyabuik kulimah dek urang, ah. Tampek mamuji Allah, mamuji Nabi, manyanjuang Nabi. Siapa orang yang membangun rumah Allah, maka Allah bangunkan untuk dia rumah dalam sarugo. Jadi amin-aminkan lah, kalau dak ado tanah ka disaran. Kok kadang, amin. Ka disaran dak ado. Buka kunci tadi 1000 ni. Ah, tu ah. Ambo ulang liak ka? Ulang piti liak deh. Beko siapo nan lai manyumbang, ambo agiah doa mustajab ciek. Lai amuah? Doa Mukatil bin Sulaiman lai dapek, awak lai ado nyo aja dek ungku ah. Mukatil bin Sulaiman ko doanyo dibaco 41 kali sudah sumbayang asa. Apo hajat awak mintak ka Tuhan jo doa tu. Pabilo dak dikabulkan dek Allah doh, kecek Imam Mukatil bin Sulaiman Al-Basir Al-Balkhi, itu namo imam tu. Kalau dak diagiah dek Allah Taala doh, ambo bersedia dilaknat, kecek baliau. Ha, bitu nyo kalangkan lihia baliau ka awak, doa ko mustajab. Kalau lai amuah nyumbang, cek lai bagi doa tu. Ha, tu buka kunci tu. Namo cek no iyo mata lai nah. Ubek paramang lai basalek lo ka dukun yang sangenek. Lagi ko doa lah. Ha, tu. Kalau tu doa ko, dak buliah dibawa pado ibu tu. Ado 20. Kecek Tuhan dalam surah Mujadalah, "Iza najaitumur rasul faqaddimu sadaqah." Kok iyo ka babisiak-bisiak jo Nabi, ka mamadon pambicaraan khusus jo Nabi, daulun sidakah. Ah, ko kaji nan agak serius ngene. Dulu sidakah. Barang nan ndak nyumbang, ndak dapek. Ko ambo rapakan kaji ko. Ko untuak kito. Dak tu ambo, dak tu agamo Allah. Dek kito. Samaso iduik ko, Bapak dan Ibu, lai bisa juo tangan kito madok infak, sedekah, wakaf. Lai bisa juo tando tangan, tangan ko mambuek tando tangan, ha. Manfaatkan untuk agama Allah. Jan tanyokan apo nan nyo agiah dek Allah kabake awak. Jan tanyokan apo nan lah den dapek dari nagari, apo nan lah den dapek dari negara. Tapi tanyokan ka diri awak, apo nan lah awak buek untuak negara, apo nan lah awak buek untuak nagari. Nyo harus banyak pado nan kini mah. Oh, dah. Entahlah kalau dah. Iko sajuta nyo teh. Nyo harus 2 juta tu ah lah. Buka kunci pertamo sajuta ni. Di tujuan kito dak kini sajo sedekah kan. Iko pamanciang sajo kan. Nan sabananyo Bapak dan Ibu, ambo caritoan ciek. Urang nan basidakah untuak urang mangaji. Ko kan pondok ko namonyo ko ah. Tampek urang mambaco kulimah Tuhan, tampek urang manyanjuang Nabi, tampek urang mamuji Allah. Basidakah kito kamari ko ah, lai nyo baco juo dek urang kulimah nan ko simin nan sasak, kasiak nan sagarobak, nan saebeh, batu. Ko urang nan mambuek ko ah, dalam kubuanyo kini umpamonyo ko ah, mangalir teh. Nyo balian dek pangurus, dek kito barani kito mamandang urang mambangun surau di nagari kito. Kito tua yo dek kito, cek kito. Tapi tanyo ka diri awak, sarancak itu surau Tansiak, lai aponyo awak nan pernah berbuat? Lapiak gak salai lah pernah mambalian. Pulsa lampu nan paliang murah 20 ribu lah mancubo. Quran cabiak-cabiak lai pernah batanyo ka Kak Ian, bara Quran nan lai elok, Kak? Tu tatanyo diri kito kini ah. Beko lah pakaro anak yatim, anak yatim kaji kito. Ko urang nan lai iduik nan sadang mangaji ko kini ah. Tapi kalau untuak dunia, anak ka masuak polisi, anak ka masuak tantara, sogok 100 juta ka urang, dak kayu janjang bakapiang. Dak ameh bungka di asa. Oh, badon. Padahal ko ar-rasi wal murtasi finnar, nan magiah sogok jo nan manarimo sogok samo-samo ka narako. Nan ka sarugo urang aja awak mambatu ati, muko tembok kito pakai kadang, Pak. Ko katuak awak sabananyo ko. Katiko kito iduik, berbuatlah. Haroto nan kito makan ka jadi kotoran, haroto nan kito simpan ka jadi warisan, haroto nan kito sadakahkan, itu nan ka jadi haroto asli awak nanti di akhirat. Kito makan kini, di salero kampuang abih pitih 500 ribu sorang, bako balambuik, ko balapia, ko balampuang, bahajar sadolah. Abih 500 ribu. Samo jo jambatan lalu sadolah. Sudah itu, kama payie nan masuak kamari tadi? Ka WC. Lai ado tapikia dek awak katiko manyiram baliau tu? Ndeh, 500 potong. Dak, dak, dak. Artinyo sia-sia sado nan kito masuakan kamari. Tapi nan bamasuakan ka dalam kotak tadi, etekku, ande-andeku, bilo ari nanti ka ditapati di akhirat. Silakan tidak percaya. Tapi isuak ka picayo, tak kalo lah maeriang madok ka kibilat. Lah bapocong limo nanti badan, lah rang pikua awak, lah balasia kain ka cabiak kapan, lah mandi, lah nyo mandi dek urang. Ah, kecek doa guru kito di Kelantan, Malaysia. Buya Tok Guru Nik Ajis. Apo kato baliau? Sampai baliau mati dak pikun doh, Pak. Sampai baliau mati hafiz Quran. Dek luciak modal baliau, ah, kecek baliau, bersedekah. Sedekah pamanjang umur, bukan umur batambah, Pak. 70, dek sedekah sasak simin, itu manjadi 71, ada. Awak lah maningga, tapi doa urang di dunia masih mangalir kabake awak. Kato baliau, ah, kato baliau, "Ya Allah, ya Tuhan, katiko aku mati nanti, ya Allah, izinkan lidah aku manyabuik la ilaha illallah, ya Allah." Tu doa baliau. Pernah ndak kito bapikia mandoa? Jan ka mandoa, mandoakan lai, bapikia nak manyabuik la ilaha illallah mati, suak lai pernah tapikia? Oh, tu nan lai, lai juo nan indak. Indak juo. Ya Allah, ya Tuhan. Kok itu kok lai, ya? Ya Allah, ya Tuhan, katiko aku dimandikan nanti dek urang, ya Allah, takah itu lo berguguran takah aia pamandian ambo, doso ambo ndak, ya Allah. Pernah awak badoa takah itu? Alun lah, nah. Ya Allah, ya Tuhan, katiko urang mangapani ambo jo kain putiah, putiahkan lo buku doso ambo nah, ya Allah. Pernah kito badoa takah itu? Berarti sok suci awak tu. Ya, berarti kan barasiah awak kato awak. Banyak kaji kito nan kurang teh. Untuang lai basadakah tadi. Kok dak babuka tu. Sampai juta, Mat? 2 juta dah, Mat. Ko doa karamek nan ka bahagia ko. Itulah bakarang-karang dalam ati, kok nyo doa tu dak, Buya, ambo iyo alun ado balaki sampai kini ambo iyo. Ambo gigi ambo alun tumbuah, iyo nak tumbuah. Alah, mulo. Kalau gigi iyo ka tukang gigi palsu tibo. Minum ambo ciek lu, deh. Awak galak-galak mandanga ambo ngecek tu alur, ha. Bismillah. Lanjut ya, Bapak dan Ibu. Kok silambek deh. Kok kareh kaji ambo idak dek jajok. Dek sayang, ibarat oto ko rem dek awak. Salamo ko masuak gigi kalimonyo, kito hajar jo gas. Kelok dak jaleh, panurunan dak tantu, pandakian dak abeh. Lampu merah batarobos, polisi dak jaleh, balampuang sajo. Tabujua lalu tabalintang patah. Al-Quran mangecekan, agiah urang tu kaba patakuik, agiah urang tu peringatan, ko peringatan dek awak. Tando sayang Nabi tu, ah. Allah tu ka awak nyo turunkan Quran ka Nabi. Mati Nabi, nyo sampaian dek urang nan pandai bacaramah, dek mubalig ka awak, dek sayang ka awak. Ko ka ganti rem dek awak. Salamo ko iduik bak janyo awak, den bak kato den, hang bareh hang, heng bareh heng. Ang bak kato ang, den bak kato den. Dak mau tahu, masa bodoh, hati batu, muko tembok, jiwa gersang, dak pernah disiram dengan kebenaran. Hidayah Allah dak turun. Katiko itu, oke, kini kito datang kamari. Allah manibokan ambo kamari, mampatamukan bapak jo ibu bukan kebetulan. Allah Ta'ala dalam kudrat dan iradatnyo pertemuan kito ko. Ko hidayah ga, dek kito termasuk nan manyampaikan. Katiko kito lai iduik juo, buek nan elok, i'malid dunyaka ka'annaka ta'isyu abadan. Babueklah kalian untuak dunia seolah-olah kalian ka iduik salamonyo. Artinyo apo? Untuak dunia ko kapan sajo bisa. Dak bisa kini, isuak bisa juo lai. Wa i'mali akhirataka ka'annaka tamutu ghadan. Babuek untuak akhirat seolah-olah ka mati isuak pagi. Apo mukasuiknyo? Karano babuek untuak akhirat ko dak bisa diulang-ulang doh. Tingga sumbayang asa kini lah pasti dak bisa untuak isuak, isuak dak bisa lah nyo ni, ko dak bisa dikaja. Iyo tu. Bakodonyo Buya, iyo kok lai takana nak mangodo. Lah bara sumbayang nan lai bakodo. Tu kan kecek awak tu nyo. Adi kado tu. Puaso nan tingga, ha, jadi bayia pidiah asuak. Pidiah untuak urang sakik nyo teh. Nyo wajib dibayia, dikodo. Urang sakik, urang tuo tu yo bapidiah. Awak nan sehat-sehat ko baranak tiok taun lah. Satibo bulan puaso baranak, satibo bulan puaso baranak. Lai pernah babayia utang? Ha, Pak. Cubolah. Ako iko dak ado kito karajoan, ko utang. Utang makin taun makin balampi-lampi, batimbun-timbun, jo a ka dibayia, ciek gantungan kito, ridho Allah dan syafaat Nabi kito arok lai. Nabi tu sayang ka siapo? Ka urang nan maraso salah. Nabi, Tuhan sayang ka urang nan maraso salah. Lai maraso kurang, lai maraso salah. Ambo amal ambo kurang. Antah dek basadakah ngenek ka surau. Antah dek bawakaf ambo sasak simin. Antah dek mawakafkan kaco sabincang. Antah dek mawakafkan lampu. Antah dek mambuek iko, mambuek itu. Nyo rebut ridho Allah. Banyak bana amal awak, Bapak dan Ibu, lun tantu ka dapek sarugo doh. Sarugo tu maha, Pak. Luas, maha. Tiket sarugo tu dak bapabagi-bagiin cando karcis doh. Bajapuik. Kok dek amal kito kato kito ka masuak sarugo? Ndak. Nabi mangecek, kita masuk surga bukan karena amal, tapi karena ridho dan rahmatnya Allah. Aku pun demikian, kecek Nabi. Kok amal ka kito anggap, amal baru satahun ko pandai sumbayang. Sabalun itu, iduik di pusaran dunia hitam. Untuak urang, untuak awak, cinduang, parmayo, juhuang. Tujuah bara, tujuah utak, tujuah banak, tujuah madu, tujuah sakilan, tujuah, oh, sakalian tujuah biriang, pandai. Mambuang panyakik urang, kubaiji, pandai. Baru tobat ni. Maamal, salamo maksiat sajo. Tapi dek karano nan dapek ridho Allah dek kito, dek marabuik, dek kesadaran awak yo kurang. Sadari diri salah. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Maraso salah kito kabake Allah, kito minta tobat. Maraso salah kito kabake manusia, minta maaf ka urang. Tobat ajo nyo, tapi minta maaf indak, ha, dak tarimo doh. Baralah kaparah kito nanti teh. Untuak urang, untuak awak kito buek, antaan ka urang nan punyo nanti di akhirat, kato Tuhan. Nyo suruah kito mantan, minta maaf ka inyo. Carilah di Padang Mahsyar. Di Padang Laweh, di Padang Gantiang, di Padang Panjang mancari urang, antah ka payahnyo, Pak. Suok di Padang Mahsyar ka mancari urang. Ah, rasailah dah, Pak. Katiko lai iduik juo kini. Kan lai iduik juo kini ko? Ko labiah mati. Katiko lai iduik juo awak, salasaikan. Kato Nabi, "Jaddidu imanakum," perbarui imanakum, perbarui iman kito. Sudah itu, "Jaddidu safinatun," perbarui sampanmu. Sudah sampan elok tu iman mukasuik tu. Sudah itu kurangi baban. Nak jan karam sampan tadi. Jan banyak barek bana baban. Ah, baban! Doso ka urang, doso ka Tuhan. Nan barek doso ka urang. Taluncua kok lai kito sentak, tadorong lai kok kito elo, alhamdulillah. Baliak kito kapado pamimpin kito tadi. "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi." Satiap kalian nan pamimpin ka ditanyo tantang apo nan kalian pimpin. Salamo mamak manjadi mamak, lai apo kabanaran kabaikan nan mamak pabuek? Ako ka tibo tanyo suok, Pak. Salamo mamak mamangku pamangku adat. Kini banyak pamangku adat ko gala se nan dapeknyo, Pak. Ndak tantu hak dan kawajibannyo. Hak nan jaleh dek inyo nyo. Nah, tu jatah den. Tu jatah den. Tu jatah den. Bao mari. Kawajiban dak terlaksana. Salamo apo awak mamangku jabatan, salamo itu kutuak, sumpah, laknat awak tarimo. Urang ka jadi polisi, ka jadi tantara, 8 bulan pandidikan lu, Pak, baru jadi polisi, baru balantik. Urang ka jadi PNS, 25 ari dibasonyo, LPJ namonyo. Iyo bitu, Pak. Urang ka jadi tuangku, 7 tahun mangaji di ringan-ringan. Contoh tu, eh. Di ringan-ringan mangaji lu 7 tahun. Ko si Rahmat antah lah bara lamo lu juo jadi tuangku tu. Apa itu payahnyo? Awak ka jadi niniak mamak. Ndak ado modal kocik kabau saisinyo. Cuma dek luruih, mamak inyo nan mambao dulu, itu turun ka inyo. Ah, itu sajo bakaren cieknyo. Cadiak dak, tahu dak lo, pandai dak pulo. Aku Fir'aun, Fir'aun akan bertumbuhan nanti. Ditanyo dek urang nan 22, kunci kito jadi urang Minang ko, bapak dan ibu, ngeneknyo 22 parkaro harus tahu awak lah tu. Kok ka jadi pamangku adat juo, harus tahu 22 parkaro. Kok dak tahu nan 22 parkaro ko jo, ah, jan jadi niniak mamak lo lai. Ma nan 22 parkaro? Adek nan ampek, kato nan ampek, undang nan ampek, hukum nan ampek, ampek kali ampek, 16, nagari nan ampek. 20. Nyo kungkuang dek cupak nan duo, cupak usali, cupak batang. Kan 22 tu nyo. Ah, duduak tu dah awak, ah. Ah, tu ka jadi niniak mamak, niniak mamak lah lai. Tu tupoksi namonyo, tugas pokok, apo namo tu? Dan fungsi. Ah, tu ah. Untuang dak ado urang nan mambatua namo, ha. Tugas pokok fungsi. Ah, kok lah ado nan 22 tadi, ah, tu dah baa. Iko awak siatuik urang. Bak camiah tukang salawek ko, eh. Kan ado tukang salawek mambuek katubah tu. Assalamualaikum ka pamuda dan pamudi, batangguang jawab nan pentiang sakali, nak jangan sampai kaliatan budi. Kaliatan budi di tangah nan rami, umpamo si jahia nan sangaik marugi. Cadiaknyo samenggo, binguang e satali. Basikola indak dengan mangaji atau etongan jauah sakali. Nak mintak pulo jadi pak mantri atau manjadi calon bupati, karajo nan bisa bakarajo tani, batanam kacang, jaguang jo ubi, basiang lado jo kulik manih. Paliang di bawah nan manjadi datuak, nan mamacik tangkai, nan mamegang tampuak, nan basisik karih, nan manjujuang saluak, tapi barih tak tahu luruih jo bungkuak. Ka sidang pleno lo inyo nak mintak duduak. Nyampang kok ado urang maajuak, sabuah tanyo urang suruah tunjuak, ka ganti jawabnyo galak jo batuak. Lah patuik bagala bujang di mumuak, siang malam bati mabuak, anak sambilan tidak barinduak, sampai tacampak ka Padang Sibusuak. Dek urang kan Padang Sibusuak nan maambiaknyo, Mak. Nan Padang Sibusuak isi nan tadi dak ado. Artinyo, man aradad dunya fa alaihi bil ilmi. Kok nak salamaik di dunia, iyo balemu awak. Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi. Nak salamaik di akhirat, iyo balemu lo awak untuak akhirat. Wa man aradahuma, kok nak salamaik dunia jo akhirat, iyo balemu awak. Kok dak ado ilmu doh, Pak. Ah, sudah itu, pancuang di awak, pakuak di awak, dek karano ulu di awak, iko terlaknat iduik salamo-lamonyo. Walaupun nan dibaco, nan disabuik bak kayu mati tagak, Pak, kateh dak bapucuak, ka bawah dak baurek, tangah girek kumbang, tu kan kayu tu dak. Isinyo dibawa ka manusia. Kateh dak bapucuak, putuih hubungan jo Tuhan. Hidayah dak urang agiah, dak nyo agiah dek Allah Taala lai. Kok sumbayang, sumbayang urang, sumbayang awak lai nyo, dek malu ka urang lai nyo. Hidayah dak Allah agiah. Sinaran nurani tu dak Allah timbulkan lai dah. Pancaran Nur Muhammad dak Allah nyalokan. Sampai tungku batin Nur Muhammad lah mati. Dak nyalo tungku batin siko lai doh. Daratul lai tu dak baidah lai doh. Daratul zulumat. Kampuang nan gelap di siko ko. Dek kito kan nan lanca. Iya di daratul baidah. Tu lah lagu-lagu lah kito. Kampuang nan bacahayo, kapalo jantuang tampek Muhammad baselo. Itu nan kito sabuik tu nyo. Padahal daratul kito, daratul zulumat, daratul nan gelap. Sahinggo mamanca kamari, dak nyalo Nur Muhammad tu lai. Ako nan kito inok ni. Baa, Mak? Oh, tu. Tabaliak jantuang mati, kanyo baliak dek Allah Taala. Urang ko namuah mandanga kaji, walaupun tabaliak jantuang mati. Ndak ka luput dari CCTV Tuhan tu. Nah, jantuang mati, bialah nak tabaliak. Lipek kaki, Mak, kok tabaliak jantuang mati. Kadang kapalo, pahalo dek tu. Aduh, aduh. Tapi dah lah. Dek kito baliak ka kaji tadi baliak. Bak kayu mati tagak. Kate dak bapucuak, nyo putuih dek Tuhan hidayah, Pak. Dak tibo ati tu lai doh. Sumbayang sumbarang ajo nyo. Sumbayang wakatu umua 7 tahun lah gaek bangke, sumbayang takai tujuah. Dak pernah Allah tambah ilmu tu. Dak pernah Allah malah nyo pudarkan, dak nyo cahayo awak dah. Atu putuih jo Tuhan. Tu nan kate dak bapucuak. Ka bawah dak baurek, jo urang artie bamusuah. Jo kamanakan kanduang bamusuah, kamanakan sapupu bamusuah, kamanakan saranji, sahindu, sarumah gadang bamusuah, jo masarakat bamusuah, tak ado nan barelok. Nyo nanti-nanti awak mati dah. Awas, silang kaneh jilatang kacang miang tu, untuang-untuang mati nyo. Nyo nanti-nanti awak dah, tu lah bamusuah. Atu ka bawah dak baurek. Di tangah digiriak kumbang, artinyo awak badan batang tubuah awak, nan zahir maupun nan batin, kanyo timpo dek kutuak laknat panyakik nan dak ka bisa disehatkan. Panyakik aneh-aneh nan ka tibo. Cubolah kau dah. Sapuek-puek, sakancang-kancang baliang kincia putaran, lambek lamonyo ka baranti. Satidak-tidaknyo mati nanti, baranti. Satidak-tidaknyo sakik nan tak ado ubeknyo. Urang kok sakik, lai talok dek urang nan ampek. Urang kok sakik, talok dek liek urang tasapo ko, namonyo ka? Siriah mati, pinang mati, ambo latak palo jonjang, si anu tasapo dek urang mati, ciek tacilangkuik, ciek tacilantang. Kunik, kunik, kunik. Ado risiko kaji tu nak? Itu kaji tu pantun-pantun tu. Talok urang dek itu, nan awak kaniak barubek, kakian barubek, sakalian dukun lah ditamui, sakalian rumah sakik lah ditampuah, nan sakik tak kunjuang sehat, malah cogatah ditimpo miang. Atu nan tangah digiriak kumbang. Sebelum itu terjadi, masih ada kesempatan untuk bertobat, untuk, apo namonyo tu? Merenovasi tu mampelok tu, ah. Iyo, mampelok rumah tu. Rumah nan barenovasi. Tibo di awak, apo namonyo tu, Pak? Introspeksi. Ha, tu, ah. Yo, malah tantu dah, ambo dah sekolah rumah. Introspeksi diri. Dek kito, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Inok-inokanlah dirimu, paretong-paretongkanlah dirimu, sabalum isuak engkau diparetongkan. Kok kini yo, bapak dan ibu, tiok bajuak, tiok manang, tiok bapakaro, tiok manang. Yo, awak hebat mah. Dak lalu di muko, ah, di bak meja dilaluan. Bisa. Sogok. Tapi kana dek awak. Dak ado nan luput di mata Tuhan. Nahnu akrabu ilaihi min hablil warid. Aku, kato Tuhan, dakek kabake manusia tu labiah dari urek mariahnyo. Tak bisa kito mangicuah. Tapi Allah masih sayang ka awak. Nyo padia awak dulu. Kok lai ka tibo tobat. Ah, kok dak juo doh. Ah, nyo naiak encing kunek dek Tuhan nanti. Tensi naiak 200. Layua sabalah, ilang paduniaran, basusukan tangan sabalah. Ah, namonyo kecek urang kini tu. Dek Tuhan murah sen. Tensi 200 nyo buek. Ilang paduniaran. Dima mamak nan gagah dulu? Mak Loyo namonyo. Ilang tuah dek musikin, ilang rono dek panyakik. Tu ancaman. Tapi ancaman ko bisa terjadi, bisa tidak. Kalau lai amuah kito kini bamati-mati jo ati. Yo baiyo-iyo kito jo ati kito, sadarlah diri. Sadarlah diri, tahu diuntung, sebelum masa keranda diusung. Ko maso kito manyadari diri kito. Kok indak katakan Nabi Muhammad awak doh. Ah, tiru khalifah baliau nan ampek. Nabi Muhammad punyo khalifah ampek. Abu Bakar, Umar, Usman, Ali. Sabalun sampai ka Rasulullah, nan ampek tampuah, Pak. Ali lambang cadiak, cendekia, arif, bijaksana. Urang cadiak, bapandidikan, dareh. Usman urang dermawan, suko baragiah, suko tamakan. Umar lambang barani, takatokan nan bana dek inyo. Qulil haq walau kana murran, katokan nan bana walaupun paik. Abu Bakar lambang bijaksana. Dek bijaksana Abu Bakar, Pak, wakatu Nabi disabuik urang lah maningga, Umar bin Khattab mangamuak, malayok padang kalewang. Siapo manyabuik Muhammad mati, den rambah, den pancuang. Mangamuak Umar bin Khattab, pareman gadang mangamuak, takuik urang. Urang sadang manuluang tenggi, sadang maratok. Pado kanai pancuang. Dak ado nan talok, urang gilo baladiang tibo. Abu Bakar lah nan bisa jo bijaksana baliau mangecek, malunaki kareh Umar bin Khattab tadi. Ah, kecek Abu Bakar, "Abu Bakar, kok engkau manyambah Allah, Allah dak pernah mati doh. Tapi kok engkau manyambah Muhammad, Muhammad tu nyo manusia, nyo urang, nyo mati. Kini engkau manyambah siapo?" "Ambo manyambah Allah." "Ah, Allah dak mati doh. Nah, Muhammad tu nyo urang, nyo mati aja." Dingin, Pak. Sajuak. Ko nan bijaksana. Tibo di kito di nagari, pamimpin awak di nagari, di suku, di rumah tanggo, tungganai rumah awak, siapo pun lah awak, aia gadang nan lalu jan diambek jo tapak tangan. Dima cadiak pagunonyo. Aia gadang kok lalu baa caro, buang banda ka ilia, jan tanaman mudo diondohnyo. Aia gadang itu ah, buang banda. Dikabek padi jo daun, basi baiak diringgik-i je lah. Ah, tu. Ah, tu nan bijaksana. Umar bin Khattab lambang barani, takatokan nan bana tu dek awak. Kito banyak, Pak, dalam rapek maetong buah baju. Tu maetong buah baju dek mamak ambo namonyo tu, dalam rapek tu. Manakua sajo. Baru ko tu, lah iyo tu. Baru tu tuan, lah iyo tu. Tu maetong buah baju, dak ado isi banak doh. Keberanian mangatokan kebenaran dak ado. Dalam Quran urang dak barani mangatokan kebenaran ko dayus namonyo. Nan dayus ko jankan sarugo, baun sarugo dak ka dapek doh. Jan arok lo amal banyak, baun sarugo tak ka dapek, sabab dak takatokan kebenaran. Amar ma'ruf dak ado resikonyo doh, Pak. Tapi nahi mungkar, mangatokan nan salah tu salah, ah, tu baresiko tu. Ah, tu sarik urang nan talok tu. Hanyo baresiko, katokan kebenaran. Ibu-ibu ko kan samo jo kalingkiang. Ketek, tapi masuak sadonyo. Masuak sadonyo. Niniak mamak ko, pamimpin ko samo jo ampu. Ampu kalau balasik jo kalingkiang, mano manang? Manang kalingkiang nah. Jo karamek bundo kanduang, Bu. Ajari dek awak. Eh, awak panganakan, awak barang padusinyo. Iyo, buliah awak mangecek, tapi jan disonsong di tangah nan rami. Bawo kamari, Ngku Datuak. Ha, elok-elok. Apo salahnyo? Dak takatokan kebenaran dek kito doh, kito berutang. Umar bin Khattab lah urangnyo, lambangnyo. Yang berani mangatokan yang benar-benar. Kalau manyuruah urang sumbayang, banyak nan pandai, Pak. Banyak nan pandai. Tapi mangato ko salah karajo, ah, tu lah, tu bapikia urang tu, Pak. Dak bamental lai urang tu doh. Ah, mental tu di ma timbua? Ayo bagak. Kecek mamak ambo dulu sudah kaji dak di mihrab doh. Di ma, Mak? Di laman surau. Iyo batuntuik langkah ampek. Eh, buya ko kan risiko tinggi ko, Pak. Diambek urang, ambo karambik. Cubolah ambek-ambek ambo, ambo cabiak. Kriminal ulama banyak. Habib Rizieq dipanjaroan urang. Ali Jaber diantak urang, urang caramah jo pisau nak. Kali mandanga kito. Ambo pisau, ambo ado oto bapisau dah, Pak. Ambek-ambek ambo, ambo cabiak lah. Iyo, dari dulu ambo pisau ambo. Nabi tu kan ka mama ambo pisau, yo dak? Ambo padang, yo dak? Ambo padang. Tidak ada masalah kito jaga-jaga, sedia payung sebelum hujan. Awak lah kujuik tu pasang mantel ka guno lai. Kecek mamak ambo sudah kaji di laman, dak di siko doh. Dak ajaztuka qabiltu, dak di sinan doh, tu di laman tu. Sinan nyudah, Pak. Kalau ado tu dek awak, nan zahir ado, nan batin ado, ha, baru barani awak mangatokan nan benar itu benar. Jua urang ka tibo. Kok datang kalian dari muko dah nanti, datang dari balakang jadi, Nak parang asok mo. Jadi, iyo kan ado parang asok. Ha, babaco, "Hai si Mambang Kuniang nan diam di ulu Lembang Bangko," kan abih babaco itu tu. Balapeh asok. Juhuang Cinduang Parmayo nan inyo lapeh dek urang. Kok dak ado awak tu, dak manampuah awak, tantu iyo lah manggigia sae, lah kuyu sae sunguik. Ha, cubo dituntuik dulu. Tu dak ado takuik awak doh. Masa depan dah, masa lalu dah, dah, je. Ha, tu lah pulang urang dah. Tu alah, alah. Lidah kareh bana ni, dah lah pulang lo ni, ni. Idak ni, idak ni. Kito lah maaf-maaf tadi. Abu Umar bin Khattab lambang barani, katokan nan bana tu dek awak. Kadang kito tukang kompor nan banyak, Pak. Lah jaleh kawan tacucuak ka dalam banda. Taruih, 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 gas taruih. Kok kito nan banyak? Oh, dak ka sinan nan tu, ko jalan nan luruih, nan tabantang ko. Apo salah kito katoan takah itu? Tapi kito dak, urusan urang. Mambaliak anak baji beko dilakak tu, jan dilakak kaniang awak. Alun pai lah babaliak. Bisa jadi kabanaran nan kito katokan ari tu, saat itu awak mangecek tu ditulak dek inyo. Tatapi beko malam, Pak, lalok sakalok barasian, langkah salangkahnyo baliak suruik, nyo isok paisok dalam-dalamnyo pandang awan bakajuju, tibo hidayah dari Allah. Oh, iyo nyo kecek dek urang tadi mah. Bisa jadi takah itu. Nan jaleh katokan kabanaran. Qulil haq walau kana murran. Kato nan bana tu walaupun pahik. Nan ubek iyo pahik, Pak. Ateh namo jamu iyo pahik, dak ado nan manih dah. Tu nan ubek. Umar bin Khattab. Utsman bin Affan, lambang urang suko baragiah, murah, pamurah. Dak pamurah jo iko ajo mukasuik doh. Kok batanyo urang ilimu ka awak, "Mak Datuak, agiahlah ambo patunjuak, Mak, takah iko, takah iko, takah iko." Ndak bisa sumbarang ajo. Sombong awak. Urang nan dak namuah maagiahkan kabanaran kabake urang, muncuangnyo nanti di akhirat ka dikokang jo api, jo basi api narako. Ado di awak, awak Lubuak Undang Talago Budi, inyo minta dek urang, barek ati baragiahnyo. Ha, dak dapek Utsman bin Affan tu. Ali bin Abi Thalib lambang cadiak, cadiak dek baraja, tahu dek batanyo. Dak tahu baraja, dak pandai baguru, nyo suruah kito taklim dek Tuhan. Taklim bilo batehnyo? Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Tuntuik ilmu jak iduik, jak di ayunan sampai mati nanti, dak ado bateh tu. Sabanyak tu nan ambo sampaian, agak ciek dapek dek awak. Ah, contohnyo, tunjukkan kabanaran kabake urang. Dak ado kabanaran doh, ha, nan ka diagiahan ka urang, awak dak mandanga. Dak masak patunjuak patang pagi doh. Sabanyak tu nan ambo sampaian, lah banyak dapek kaji awak sabananyo. Kok ado awak nan punyo urang yang dikasihi, lah salah jalan inyo, tunjuakan kabanaran, tunjuakan dek awak. Awak tukang tunjuakan. Soal barubah tak barubah, tu dak urusan awak doh, Pak. Nabi Muhammad mandakwai Abu Thalib tu pasai. Tatapi dak namonyo masuak Islam doh, tu dak urusan engkau doh, Muhammad. Engkau maagiah patunjuaknyo. Innal lazina kafaru sawaun alaihim aanzartahum am lam tunzirhum la yu. Urang kapia kok ka kapia, tu iyolah kapia bana tu, ah. Samo jo dek inyo. Diagiahnyo patunjuak, dak diagiahnyo patunjuak, tu urusan inyo, dak urusan awak tu doh. Nan jaleh dek awak, katokan kabanaran. Kok tahu awaknyo, agiahan dek awak, agiahan ka urang, kecekan ka urang. Dak awak kecekan doh, bautang awak, bakokang muncuang nanti jo basi api narako. Banyak maaf. Billahi taufik wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.